Ramhanse kang boda da puthak asoma ratum kancas koma longpen justice ke ha. Dipurang sina sarpo cultural hola long borsing long farben kitok alotri kang kupon. Ingdengkre phoke chok kurjing thuramai katalon. Kadong Piniani gang sama betalong peneli thare monosingti non betang ton pen arjo ponik tha Difu Government College along ke ongtung arisu ejangtum admission kelong le aputhak Dolamara KSA branch la pen Kajironga district KSA ahin pen ningduk chipaklang pon Nipai cricket home arni Dolamara open stage along arni kang sam por 5 hora achitim apor malom DGC along ongdung arisu ejangatum admission kelong le aputhak Dolamara KSA branch la pen Kajironga district KSA tumahin pen ningduk chipaklang pon Nabangso kaching samalong KSA Klembang pu Sir Mederson Togbi lapen Sir Angelson Teronatu kijapo na mailong Kajironga District Committee amay pu Sir Santos Rongpi Sir Moses Terang lapen ari sanghotum chitongdun pusi birta ribdunlong Chiti krep li urmiar ni ada porfai sir kebra minute li kebra formalom Difu pen landinga cheleng atowar Jepong sajir hempu cultural complex along ingdeng krep hoke chok kurjing thur amai katalon pusi nile tuma phelangke rajiprong pipen birta nang pale Ingdeng krep hoke chok kurjing thur amai katalon along kachitongdun ake hai diuri rongpi mai pu karbi bhakti tom trust ake hai long kumar kiling kongchun bang karbi bhakti tom trust lapen ongdung karbi aratatum chitongdun kurjing thur amai katalon laki pining pen ningkam krep hoan nang chok tanglu Labangso mai kibi athi karbiatum laan sosi aprang kidun thekjia phan jutang jubat pindeng sumpot lapen lun lam tomo barim hai huita an sosi aprang ki pon thekjia phan pusi labangso mai chiti krepli arnilote talon pombom wangbom Alimen pine di Alimen ke diri rong pi mai fu iglo gede karbi bhakti tom tra samai pi mondo boma ba pen secretary bangke kongchen bangke long kamar kili Sandala cikimo bang ako kacang benali putih ada itu la kachikimo nang ko ke la phan la le karbi bhakti tom tras ke seng cheng amai pulo hala long kam teron gi 2005 July 2nd ani se ke seng hadi rong the ang hala karbila mera mai sai hamalo taso ke seng cheng hu amai pulo taso hu general secretary ke ni di hasil di rong pulo Depan adun juga cikimo pon ke ex CM mengusing inti alang lita la karbi bukti tom tras lang keceng penta nang cerap itu dun tangka maha pun alang ling tum karbi bukti tom tras aphan Delhi lo anda nang ke pon bangla le Sonia Gandhi along Prime Minister Manmohan Singh along Shivraj Patil along anta la hempre ka putha nitum hodi kinti dam ho nang dun alang sina ja pon tangka maha George Milik sola penge MP Barim Nambren Singh ti je ka prek iye matum ta do so hedi hempre ka putha pa dam nang phalam si chingki dam je tong dam je thanda mari dam ke apana dun thula bubon rong ha ta ke ex KSA general secretary lo ngong po hedi alang la tala bang so tras long je padum dun sipni ni tumlan to pan jikimu pono la pen pu along si bangala ke dak ni tuma kurupi karbi bhakti tom tras along je pen phi pon alang ling ni tuma kurupi lo pai bhakti tom la so ha ma so sonju inti karbi ta alang le panda jikimu pon ang ko la pi ha ma so ra man si asala ka jikimu pon alam ke la hala la tras long je paduk lo amai pu Acha pini ja simet ke denali tumda khali ka cikimo saima made pini pina ka jikimu sa gali tum lingkan esek pen la non 14 September ke coaching tu ramai pusi kedo kurcing thura mai peneng pane tum batai krip follow Acha kedo ningkan krip follow kedo ni kanwang ga dulu gede ningkan wang ta dulu asa pas Coaching tu ramai. coaching tu ramai au pen ke tum tangga mah tu pute pate tan dole di keceng ke la 2005 la traseng date pen ciklo jene fit ala July seng lo madi dia la pin lingkela bange pin ni September le 14 ni bange dak di fualong si bahari amai dulu asodan itu dong be ele asod armu dupik nantung sini dai pon ke 2005 bandingkan hala ke igela ke karbi bukti tom tras lang mai si arnam nang thana lun hedia arnam kaduwe lun so lun kabunai pa so mai ping padu ke set kang pupa la so ke set lang ma sa ke set men ta PSC ang to hala sa lun long jirner kep do kiluna bangela itu makuru pi bukti tom mahin pan si kiluna arnam lun hedi ko son si arnam tum
mundi tu anak pengacing duk nei masa anak mengat hanalun hai hui si hasu kene pon hasu kesekang kuah bang ke non profesor ngomong terang hin kecil pun hasu chala bangso bhakti tom trust kende pinning anange lege nikan ko ampleng kan krip follow nikan ko choy lim laga ding Nasi pining le thota krepli nang chokpen katalon asai ke deng padupon. Labang so mai katalon pon ke chengsi milur ke kaipon asai deng pon lapen arna malun kilon asai ta padupon. Aphitu ke dang tang karbi bhakti tom trasalong kache paduk atumapan panong piponsi milur thor pipen chikimo asai padupon. Labang so ka chikimo long amen kedu kalitang long kamteron mai phubarim karbi bhakti tom tras kalitang mongol sing ingti Klembangpu Karbi Bhakti Tom Trust, Kalitang Bhuban Ronghang, Klembangpu Karbi Bhakti Tom Trust, Lapen, Sonju Ingtia Tumapansi, Chikimo Pon. Denarong habar, kuliterang rong ameka ramhanse, surhini rakret rock anikan, kancas kompen delhiarong supialong karbianglong hempreke hang damahot, ingbokang chokajok, ramhanse aso maratum, kancas komasong along pen, justice ke hang posinilitum, karbi daily news asai hemalong, birtanang pali. Cetan nam senang, kedamtang surhini rakret rock herepo nerkepani, kancas ko matum delhiarong supialong, hempreka farman kacesong pura, dipu pen, awat asam train pen barlo sitami, delhiarong supian leliangko, Bihar state along kupi koson pen lone, ramhanse ing bodat lo lapen, non puanta, kiti kerenga birta sitami, long le. Lapen, kancas ko masong pen kacecak, permanent settlement apan warsai pipon popositami lata, penangan parting pondet api, pinianianta, long le, lapen, penangan ke, ningkan kli nang man lo sitami, non pu pacun tek lo. Nonabang ke WhatsApp lapen, phone le call positami, deng de mate, respon amat si avi. Lasi, ramhanse asomar pen kipudam kangtung ke lapuson henlo, inudamonit kemang ningke, pacun tek polote, rat akemang ke koposi, pacun tek po. Kancas ko malong gacelang don maipu sing timung lapen maipu ajit timung atum hendo ke japon abang pu atum lopusi ramhanse asomar atum pen hang lapen prabjin pen justice long nang jipusi ramhanse asomar atum chuningri padopon pini chiti krep ke urmiani ada porphai kre sirachiti malom lurulangso dipurang sina sarpo cultural holalong borsing rong pharpen ketok konalothoi karbianglong rajnoitik itihas mate political history of karbianglong poalothoi kangpu pusini toma pherangke rajiprong pipen sai hemlong dirtanang pale Labang solo thui kang puwa mailong kachitong dun labang solo thui ke tokwe ka bangpu ake hai borsing rong phar man kedu karbianglong autonomous council long kedu bom si yam ake hai tuliram rong hang MP ake hai Horen Singh Be Yam Jagat Singh Ingti Yam Amor Singh Tisu Yam Pradeep Rongpi abarem MLA luthui tok bangpu ake hai Thorom Singh Teronatum chetong dun labang solo thui along karbianglong puthak sik tokpon athi pinangan kachini netum do ulang laben ang tang pen kebang atum ta kachini netum do ulang ko mathasi ake hai borsing rong phar ingdeng hini mate second edition karbianglong political history palo thui toksi ingpuponlo karbianglong alu khei ko andoma cultures ko pukoson ma bodoloi committee koson pen sikip lang ma kupusi khai pen khai kaching kima karbianglong koson si nang keman ma autonomous state movement koson si nang cheng ma lahai hue lamthe rataphan lapen ang tan pen kewang atumphan ke pachini ejiaphan pusi pini labang so thui tok pen impuponlo labang so mai ke chengsia ke hai borsing rong phar pen jalinsi alhi tumphan karbia pohoben archopon la sophie alhi sarpo tumphan lam thulam dokpen ethe thini wetsita chatai long lam thepa jaipon apor pipon Chitini paikri ke thomani hanjang langso terona rong along serhajan antait amen pen rat aparman mai thai ke pado ahem ki kim jialong e kesong Labang solong e kesomalong Kritroxy Bukajan LA MLA Dr. Numal Momin pensi kesompon long e kesomamai long Sokti Kendro Convener Sarson Terang pensi kachetong an aluhi atumpan pachinipon lapen karbia pohopen archopon Labang somai long nominated MSc Sarbaburam Tiso BLCC Chairman Bukajan BJP Mohila Mondol Committee MIP Sangpi Handri Hansepi Kikim Keraka Contractor Sar Klengdun Terang SGB Teronarong Asarte Sar Dhorom Singh Teron Abarem BJP Local Committee Amaipu Sar Lang Tukru Arleng Deli Apherangki Sar Joel Terang Rat Trembangpu Sar Kimi Teron Hanjang Langso BJP Local Committee Lapen Penangan BJP Klembang Piatum labang somai long chitong dun pen RDP dun pusi hanjang lang sopen nilitum Karbi Daily News apherangki Jameson Teron lapen Trison Lekthi pen birta nang pali
Chitini Bhai Cricket Homarni, National Highway 36 Atowar pen kilometer near Cape Anbakka Hilo, Borjan Constituency Kaparlo, Apar Hatokalong, Karbilo Charlie Asong KSA, Bukajan District Committee Lapen, Apar Hatoka Development Committee Atum Chingrumsi, Rong Shoksia Rong Arat Atoma Farman, Sekelang Ahem, Peningang Bong Nang Pivek Nang Jipu, Kehang Pado. Rong Shoksia Rong Arat Farman Lason si Apar Hatoka LP Sekolah Rong Karbeno Autonomous Council CEM Tuliram Longhang, Karbeno Autonomous Council a Chairman Sar Long Kitimum, Lapen Lakakre Troxy Bokajan LA IML Dr. Numol Mumin Afan, Isimesen Rong Atawar, Sekechilang Ahem, Lapen Kijun Alang Pining Angbong Nang Pivek Nang Jipu Muluk Pen Aseang Tong Patisi Sodak Pen, Kehang Padopon. Bangso kaceleng atawar kilang mimi ongajok, kaceleng kisung nang lapen lo kacali aw somaratung LP School akanggai angdeng undet akhilote, kacali intong nang FPT. Athema, kidugdat arat angse, akhelo toidun pujita. Domlo, sikaki sami nang tumokan sami nang tumokan jalan dulu. Ini nang tumada apar ka tukalong, kasi ang apon nang tumokan dulu. Nasi dili kudam ju ko bang tulo. Kidam tangan ningkan alang long kitimu sami naso towa lapu arlong thokroy nang kilo la supen ningkan ko thompar eno. Sami non kongres apang kongres lubon husi long kitimu sami bangso towa nang kibon lo. Sami non BJP sarkar bang ke nilitum hat tuka. Arong abang ajaka nang ni dero nasi non sitami nili long kitimu sar phan sami nili chumiri napen jam rong kang phan sami nili chumiri lo nasalang itu consider lang kacira kacitur arlang ke CMM tum asami nili tum hatuka aphan nang lang kon ko kusin ni thelo la pena lang tum phan sami nang lang kon bek nang ko kusin ni chumiri lo nasia lang long kitimu sitami nili tum apha hatuka hawa phan sami alang ni nang lang kon nang ko la pen non ki bang ji election na bang ke nili tum bang ke la to waran adjong si nang ki the loki la pen sub center la pen lang la son ko ma ki nang si nili tum apha na ki the loki nili tum bang ke election na bang ke nili tum bang ke abang ke nili tum ke the ko kasi majo ka party le bang sami majo ka party sami nang so la to war la pen lang la pen la sub center la son thom nang si nili tum hana ki lo dang ke nili tum kon ko la pen nili tum non la dak ka ka ra ki ram rom proxy nili tum chingum pet pen si ki la dak sami nili tum mai nili tum lo la pen na so to war ali ko ka li yang si nili tum hana ki lo dang ke nili tum si kami ang kleng ka si nili tum dak ka ka police center bang ke nili tum ko si ki nang nili tum mat hen nili tum chingum Labang suarong arisu ejang atum, akang tui angdeng an ke hadilai, lapen, TDP along an si kacali apan, amen uthabdungu. Lasopen ajok piniar ni lo kacali aw somaratum, mu edason si hepon lo. La anjok takalilang, towar kaceleng kisung pen ajok, kisuk kiun ele, kisuk kelang apan ce ponsita, towar kahino parte kajok, kisung pen cicak nan poklo. Lapu anjok takali si labang suarong arat atum, kijun alang mesenamat sai kabinet pen katorat hitan dinong lo. Langka to rapen okpan ki mimita dolo, kisuk yun ita nang dolo pusi rat atum pen than. Lason si SDP sar babulong par, apar hatoka abielo sar, sarsin timu, KSA amai pusar, Raju Ingleng, UHDC amai pusar, Dayal Jojowai, UHDC akongchut bangsar, Santos Kangari, Nirmali, Sangpi, Rupali Ingtipi, Lapen Sangpi Komala Tisopi, Lapen hadak asai ketang asa Sangpi, Regina logon atoma hilken sutami han atunjo. Milimen ke baburong far sorkari kangpra ili tum dak rong troksido apar hato kalong dak puling board do aso puling board long rong troksi ki parlo arat an ke ni tum ke hang ke lan lo ni tum 1911 pen pining 2020 an lo ni tum ke hang aso ke hang ke ari ding klui lo oi phis ta me non anta chumche ni tum ham towar black doping mane pokarasta la pen ke sui ke chelang adim ni tum incrim hong ke enje phan ni tum dak dilayang ke dam nangji kilometer cleaner cap krisir cap ando lapen hidipian kilometer cap ando imprim hong enje phanta la kisungdo lasi nitum rak kachidon sar ke lahan lo la imprim ke hong ke enje phan lapen towar pokarasta lapen ke langgijun laso kasiksa lapen sini tum rada tum ke kahiring jo mate tum ke hang ke padupon lahan lo lasi rak CM Autonomous Council CM tulirang hang mantan nitum tuning lo la non election of prang non la MSC MLA election of prang yung si ni tumhan towar la pen medical sub center la pen lang ni tumhan nang thai pi on paper tang te non ke rang ji MLA election nong ke ni tum la so polling board long ke election jok the ke usi mili non media ang do ni jig lo
lapen CEM MLA lapen Karbin Autonomous Council a chairman akan mingdukta cepak langdun. Rongaran a farman alang litum kapangdak pona tengki rongaran a kemangjong si CEM Karbin Autonomous Council a chairman lapen bukajan a MLA ahin penang kapacung ti ponong lepulote non kibang ji MLA kilik ahot ke apar hatoka araratung burjog dunde pusi rong araratung doang cikrol sarte tangdak pon athema alang litum apan ke kilik tinta kacong thui lokpensi hadak araratung apan bot kerek damdam labangso arong arok araratung lahahi akisung katorake ponang ke obe hodak dolo puta rong araratung nang kasingidon Karbi Daily News akan ki handang so pengen santaron lapen son ekte Pinyani kang sama berita kala panse kang ton ponegla langi gwang dame Karbi Daily News dome thakme kurwang thu